les loups. Parmi l'obscur champ de bataille, rôdant sans bruit sous le ciel noir, les loups obliques font ripaille, et c'est plaisir que de les voir. Agiles, les yeux verts, aux pattes, souples sur les cadavres mous, gueules vastes et têtes plates, jouer, hérisser leurs poils roux. Un rauquement rien moins que tendre accompagne les dents mâchant. C'est plaisir que de l'entendre, cet hosanna vil et méchant. Chair entaillée sang qui coule, les héros ont du bon vraiment. La faim repue et la soif saoule, leur doivent bien ce compliment. Mais aussi, soit dit sans reproche, combien de peine et de pas nous a coûté leur seule approche. On ne l'imaginerait pas. Dès que, sans pitié ni relâche, sonnèrent leurs pas fanfarons, nos cœurs de fauves et de lâches, à la fois gourmands et poltrons, pressentant la guerre et la proie, pour mainte nuit, pour maint jour, battirent de crainte et de joie, à l'unisson de leurs tambours. Quand ils apparurent ensuite, tout étincelant de métal, oh, quelle peur et quelle fuite vers la femelle, au bois natal. Ils allaient fiers, les jeunes hommes, calmes sous leur drapeau flottant, et plus forts que nous ne le sommes, ils avaient l'air très doux pourtant. Le fer terrible de leurs glaives luisait moins encore que leurs yeux, où la candeur d'augustes rêves éclatait en regards joyeux. Leurs cheveux que le vent fouette sous leur casque battaient, pareils aux ailes de quelques mouettes, pâles avec des tons vermeils. Ils chantaient des choses hautaines, ça parlait de libre combat, d'amour, de brisement de chaînes et de mauvais dieux mis à bas. Ils passèrent. Quand leur cohorte ne fut plus là-bas qu'un point bleu, nous nous en rangeâmes en sorte de les suivre en nous risquant peu. Longtemps, longtemps rasant la terre, discrets, loin derrière eux, tandis qu'ils allaient au pas militaire, nous marchâmes par rang de 10. Passant les fleuves à la nage, quand ils avaient rompu les ponts, quelques herbes pour tout carnage, n'avançant que par faible bond, perdant à tout moment haleine, enfin une nuit ces démons campèrent au fond d'une plaine, entre des forêts et des monts. Là nous les guettâmes à l'aise, car ils dormaient pour la plupart. Nos yeux pareils à de la braise brillaient autour de leurs remparts. Et le bruit sec de nos dents blanches, qu'attendaient des festins si beaux, faisait cliqueter dans les branches le bec avide des corbeaux. L'aurore éclate, une fanfare, épouvantable met sur pied, la troupe entière qui s'effare, chacun s'équipe comme il sied. Derrière les hautes futaies, nous nous sommes dissimulés, tandis que les prochaines haies cachent les corbeaux affolés. Le soleil qui monte commence à brûler, la terre a frémi. Soudain une clameur immense a retenti. C'est l'ennemi. C'est lui, c'est lui. Le sol résonne sous les pas durs des conquérants. Les polémarques en personne vont et viennent le long des rangs. Et les lances et les épées, parmi les plis des étendards, flambent entre les échappées de lumière et de brouillard. Sur ce, dans ses cours épiques, la jeune bande s'avança, gaie et sereine sous les piques, et la bataille commença. Ah, ce fut une chaude affaire. Cris confus, choc d'armes, le tout pendant une journée entière, sous l'ardeur rouge d'un ciel d'eau. Le soir, silence et calme, à peine, un vague moribond tardif
crachant sa douleur et sa haine dans un hoquet définitif. À peine, au lointain gris, les tristes appels d'un clairon égaré, un couchant d'or et d'améthyste s'éteint et brunit par degrés. La nuit tombe. Voici la lune. Elle cache et montre à moitié sa face hypocrite commune, complice feignant la pitié. Nous autres qu'un tel souci laisse, et laissera toujours très quoi, nous n'avons pas cette faiblesse, car la faim nous chasse du bois. Et nous avons de quoi repaître cet impérial appétit. Le champ de bataille sans maître, n'étant ni vide ni petit. Or, sans plus perdre en phrases vaines, dont quelque sot serait jaloux, cette heure de grâce aubaine, buvons et mangeons,